Ne miakpɔe tsie nye ya xɔ emɔ dzi afi ya katã. Fifia menye etsidzaɣi o bikɔs le ʋeyiʋi geɖe me va yia, etsia edzana May, June, July hã ye tsia dzana ye wògava stat tso September me, August ye tsi dzana gake le ʋeyiʋi geɖe mea, etsi megava dzadzam o le Ghana dukɔa me katã. Gake ŋkekea me tso September me geɖe October ya me fifia, etsi va dzadzam paa menye vi o. Ʋeyiʋi ya ke boŋ agbledelawo nɔ etsi dzɔm be tsi ava dza ye wode agble woƒã nukua, etsi meva dza le ʋeyiʋi mawo me o. Ta va na nuku geɖewo va gblẽ ne agbledelawo gake fifia boŋ wova ɖe nu ɖe anyia, ye tsia va kɔkɔm paa menye vi o. Ta ne miakpɔea, sukua ɖe nye ya le Dabala junction le Accra Aflao mɔa dzi eye fifia ko wodze sukua gɔme, fifia ko woɖo sukua nye ɖeviwo ƒe suku. Etsia ƒe fuɖeɖe ta na be ame aɖeke mele sukua me o alo ɖevi aɖeke mele afi ma o. Ke tsia dze egɔme nenema koa, alea etsia xɔna mɔ dzi katã ta ne wokpɔ be tsia ɖo ko ke ele be woakpa sukua. Ta ne miakpɔea, sukua nye ya, ŋkeke mee nye ya ame aɖeke mele sukua me o. Hã azɔ hã woɖo sukua hã ne miakpɔea, wokɔ akpa ɖewo kɔ wɔ enuɖaƒe, wofɔ nakewo kɔ trɔ ɖe afi ma nye dzodoƒee eye sukua kura hã, ame aɖe ƒe agble eye woƒle woma me eye wotu sukua ɖe afi ma hã nye agbledenyigba gake wotu sukua ɖe edzi. Eee ya ame aɖewo nɔ biabiam be wonye be woti wɔ xeya ye wolé be nɛ o. Wokaka zikpui ya ke dzi wonɔna, kplɔ ɖeko womu wo trɔ ɖe anyi, woɖu nu trɔ ɖe sukua me katã. Ele eme be ɖeviwo ƒe sukue gake beléle aɖeke mele afi ya o. Amewo kura mekpɔ xeya o. Ati gɔme wonɔna hafi nɔ nu srɔ̃m. Xeya kpɔ ale wowɔ zikpuiawo kple tɔtɔwo. Arrangement aɖeke meli o. Afi ya katã do gbe. Ke nu ya ɖe wonye be ɖeviwo le afi ya ɖe, eda manɔ gbea mea? Eye ɖeviwo le afi ya. Nugbagbewo alo ahɔ̃ kple tɔtɔwo manɔ gbea mea? Dzodoƒee nye ya. Afi ya nye sukuxɔme eye woɖo nu ya mekpli ɖe sukuxɔa me. Nakewo sɔŋ nye ya le afi ya hã. Afi ya nye sukuxɔme. Ele eme be fifia wole ɖom hã gake ɖe alea afi ya katã le wonye be wolala ne wonye be dzilawo le nu ya kpɔm nyateƒea, mekee agalɔ̃ be yeƒe vi neva suku le afi ya. Ebe malemale ne afi ya kple afi ya le gbe me. Sukuxɔme trɔ zu dzodoƒee eye zikpuiawo kple kplɔ̃wo katã ebe malemale ne wo ɖeko wokaka wo trɔ ɖe anyi ko. Ye afi ma katã ne wònye be atleast wodze agbagba te ɖe gɔta aɖe kura ɖe, manyoa? Etsia ɖe madzoa? Ahan alo ne wònye be woti do kpo hafi manyoa? Fifia ne miakpɔa, store hã nye ya le afi ya. Ale tsia va fu ɖem ta wotu store ame aɖeke megale storewo me o eye store va trɔ zu empty ahan. Ye hã le sukukpoa ƒe premises alo sukukpoa dzi hã le aƒlawu mɔa nye ya Accra aƒlawu mɔ. Highway nye ma hã gake tsia ƒe fuɖeɖe ta anyigba kura hã ekpekui ma woku trɔ ɖe afi ma gake ne tsia ge ɖe eme tsia ɖoea, na be anyigba katã enye ba ɖeɖe. Ta ne ege ɖe eme zɔ mea, ewɔ pɛtsɛpɛtsɛpɛtsɛ. Amewo mete nɔ eme zɔm o ta na afi ya katã va le tutum. Store ɖekaɖeka be woame etɔ̃.